odbierane w sposób nieselektywny, ustala się stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w przypadku nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy od osoby zamieszkującej daną nieruchomość w wysokości 10 zł miesięcznie od dnia 1 października 2013 roku. Punkt 2. W przypadku nieruchomości, na której nie zamieszkują mieszkańcy, powstają odpady komunalne w okresie od 1 października 2013 ustala się stawkę opłaty za pojemnik o pojemności 100 do 120 litrów w wysokości 21 zł miesięcznie, pojemnik o pojemności 240 litrów w wysokości 42 zł miesięcznie i pojemnik o pojemności 1100 litrów w wysokości 210 zł miesięcznie, pojemnik o pojemności 1100 litrów 200 zł za metr sześcienny pojemnika miesięcznie. Podpisali, to jest 6 radnych Rady Miejskiej w podpisie i w uzasadnieniu jako grupa radnych uważamy, że nadmierne obciążenie mieszkańców naszej gminy kosztami obsługi nowego systemu gospodarki odpadami negatywnie wpłynie na ściągalność opłat i stworzy jeszcze większą lukę finansową w systemie. Racjonalnym rozwiązaniem jest finansowanie brakującej kwoty środkami, które powinny być wygospodarowane w ramach budżetu roku 2013.